Ekitabo kya Zaaburi eshuura ya 104. Ekitiinisa kya Ruhanga ekirikureeberwa omu bi yaahangire. Singiza Mukama, iwe magara gangye. Ai Mukama Ruhanga wangye, ori mukuru munonga, ojwaire ekitiinisa n'obukuru. Ojwara okumurinkana nk'ekijwaro, okabamba eiguru nk'eihema. Waataho enyomyo z'ekishengye kyawe omu maizi. Ebicu waabigira ekigaari kyawe, noogyendera aha mapapa g'omuyaga. Emiyaga ogigira entumwa zaawe, n'abaheereza baawe baba omuriro ogurikwaka. Okata ensi aha misingi yaayo, ngu etaritengyetsibwa ebiro byona. Waagishweka enyanja nk'ekijwaro, amaizi gaashweka enshozi. Ku waagakabukiire, gaahunga, ahabw'eiraka ry'okuhinda kwawe gairukira kimwe. Enshozi zaimuka, empanga zaagaruka ahansi omu mwanya ogu waaziteekateekyeire. Waataho emyatano ei gatashemereire kurenga ngu gatagaruka kushweka ensi. Ku oragiira, enshuro zifumuka omu mpanga, emigyera ehimintika ahagati y'ebibungo, enywisa enyamaishwa zoona, kandi enturegye zihweraho eiriho. Aha rubaju rwayo enyonyi n'amahungu niho byarika, bikeeshongorera omu mataagi g'ebiti. Ogwisize ebibungo enjura neeruga omu iguru, ensi ehaaga ebyana by'omurimo gwawe. Omereza ente obunyaatsi, n'abantu obaha eby'okubyara, ngu babone kwiha ebyokurya omu itaka, na viinyo y'okugwisa gye emitima yaabo, n'amajuta g'okuyagayagisa aha maisho gaabo, n'ebyokurya by'okugumya emitima yaabo. Emiti ya Mukama ehaagire amaizi, emyerezi ya Lebanooni ei yaabyaire. Omuriyo nimwo enyonyi zaarika, oruyongoyongo rwine enju yaarwo omu miberooshi. Omu nshozi ndaingwa enzaza nimwo ziba, n'enkiri n'obweshereko bw'endirira. Okataho okwezi kumanyisa obunaku, n'eizooba rimanya obunaku obu burirengyeraho. Oreeta omwirima kiba ekiro, enyamaishwa zoona ez'omu ihamba zibona kushohora nizishooba. Ebitsigazi by'entare biboroogyera eki biraarye, nibisherura ebyokurya byabyo ahari Ruhanga. Eizooba ku rirasha zigyenda, zibyama omu maaya gaazo. Abantu bashohora baza aha mirimo yaabo, basiiba nibafa kubi okuhitsya omu mwabazyo. Ai Mukama, emirimo yaawe ka n'ey'emiringo mingi! Ebyo byona okabikoresa obwengye, n'ensi eijwire ebihangirwe byawe. Reeba, eriya nyanja ndaingwa kandi empango ebamu ebintu ebitarikubarwa, ebiine amagara, ebikye n'ebihango. Nimwo emeeri ziraba, na Leviasaani ei waahangire kuguma neezaaniramu. Ebyo byona bikuhanga amaisho, ngu obigaburire omu bunaku bwabyo. Ebi obiha nibyo bitorotoora, Ku oshaashanura engaro zaawe, biiguta ebirungi. Ku obiima amaisho, bishoberwa, ku obiihamu omwitsyo, bifa, bigaruka omu mucuucu omu byarugire. Ku oyohereza omwoyo waawe bihangwa, ohindura eitaka, rigaruka riba risya. Ekitiinisa kya Mukama kigumeho ebiro byona, Mukama ashemerererwe emirimo ye. Oreeba ensi ekatetema, akikora aha nshozi zikacumba omwika. Ndyayeshongorera Mukama nkiri ohuriire, nyeshongorere Ruhanga wangye nkiriho. Okuteekateeka kwangye kugume kumugwise gye, ahakuba ashemerererwa omuri Mukama. K'abasiisi bahwerekyerezibwe barugye omu nsi, n'ababi batarirangwa omu nsi. Singiza Mukama, iwe magara gangye. Haleluya!